jadi pareman di kungkung dapua. Katiko kete yo badan dape ba iyo. Nana bedo gadang otanyo suka letak kabua. Bagaco ayam jago di laman, nyareng kukonyo di tampe sajo. Bakawan urang sisyekan cotimun bungkua gado harago. Bakawan urang sisyekan cotimun bungkua gado harago. Yo sanjo duduk kalapau, yo nana bagunjang samo nana jo indu. Jiko didanga amwa pulau wata kicau, ayela putih diminum amunyo mabua. Kalil yang kampuang awanan baga, sado urang diago sajo. Jiko karajo sawajo para, sakali indah karajo sawajo para, sakali indah kaluatido. Danga dun sana iko carito, jadi pareman di kungkung dapua. Katiko kete yo badan dape ba iyo. Nana bedo gadang otanyo suka letak kabua. Bagaco ayam jago di laman, nyareng kukonyo di tampe sajo. Bakawan urang sisyekan cotimun bungkua gado harago. Bakawan urang sisyekan cotimun bungkua gado harago. Jikonyo sanjo duduk kalapau, yo nana bagunjang samo nana jo indu. Jiko didanga amwa pulau wata kicau, ayela putih diminum amunyo mabua. Kalil yang kampuang awanan baga, sado urang diago sajo. Jiko karajo sawajo para, sakali indah kaluatido. Jiko karajo sawajo para, sakali indah kaluatido.
apian mah. Dari pagi sampai malam, dari malam sampai pagi. Gilo mah apian anjang teh. Gilo ke mamba maupun anak makan lai. Ndak ada gian nak kau makan, ndak kau baku regai udah. Jadi anak tu kan bisa makan seorang. Bisa makan seorang kok dah jua piti mah piti. Yang punya tangan. Lah kadang anak habis suruhnya makan lah. Yo piti nado dah. Minta Cuma lah gue piti. anak tak diajak cengeh tu. Mengawak menyuruhan makan seorang. Itu aja pun jadi dia bisa makan. Tangan anak tu. Aduh mengerti juga. Aku lihat benteng sensiang aja orang dan kau yang ada sensiang kenapa ada dah? Hah? Naik dengan sensiang ada yang ada. Ula dek naiko candu baburu aco tasai kini ko piti balanjo aco tasai kini ko piti balanjo yo patang Sabtu oi di malam minggu indah tasabah tidak nai manantinyo indah tasabah tidak nai manantinyo. Anjang sana nyo apian. Baburu ang saksihan mampir setiap pada mungkin dia. Jangan ngecek je janjang kau ambo si kau dah. Ambo di kau tangga dah. Cuma katung dah patuh lah cari bisu lainnya. Kini dah tu dah. Udah memilih anjang atau memilih ambo? Dan tak kayak itu lu mengecek lah. Tapi kau tetangga ada orang sebelah. Itu nak Aku kecek orang. Itu nak ketujuh. Itu nak ketujuh. Tiap hari tak siang tak malam panjang kau jadi masalah. Apa salah? Terus salah siapa? Udah nang gilo jo anjang je tarui. Nak mungkin lu ambo nak di sana lu anak nak makan doda nak tak kau dek den doda. Lurilah jalan panjang bakelo bawa maranti di pandakian baburu babi mangkonyo elo bahannya tali dan naik balikan anjang kok dicari aragonyo mahal amo tagadai sawakito jo pusako amo tagadai sawakito jo pusako indalah tapi ki oi anak basikola hati dan sanang basora rasa panjang rimo hati dan sanang basora rasa panjang rimo yo de manurui kandanyo hati anak jo bini latani ayo koda pecandu baburu babi namo mamaca baru matanggo. Dah kini ada minta carai kau dah. Aki apa nak sambilan nak buang. Malu kata. Mending tak carai. Sah saja nyo. Kini udah nyo balaki janjang. Baik lah balaki janjang. Nanti ni dia nyo cari babi mandua. Tak sah gay tu. Lelaki lah. Enggak sah, bako nak sah. Kau Sah tak sah ada saja. tanda tangan waden. Indah kasah. Dah. Cuma diminta sah saja. Labang ni sudah. Lakan yang usia. Baso na uang kini ko sadang baca. Kau mati anjiang. Alay. Apo tu nanti taruang anjiang. Bantu anjiang juga tu. Anggak giat lu baburu tu sakit te. Kau ndak mandake ciliang bari. Dari lo mandake ciliang lo malainya. Sandangan lu hati. Sakit sandangan dulu. Gugu apa banyak? Gigi apa banyak? Nak gugu loh. Gugu dah. Minum susu. Makan tahu. Wah, dia nak makan tahu. Oh, makan tahu.
ke kampung, saja LPG masuk ke kampung. Kaminan dari Yonagari si Junjung hendak berulang ke kota Padang. Marato kapak dan jola diang sarung, samanjasin so pandai mana bang. Pulau Punjung
kini pai mami ke nan bapi ke yu karimbo gada burung digata tak namo dape kironya umpanen salah pasang Rupanya udah tu Allah haro rasonyo lai kadape juo umpan di pasang lai nyoba kironyo makan menyembah sajo Allah pane badan dendek mananti rasonyo lai kati bojuo pami ke Allah dan gantung tinggi burung nan lapik paling sajo Usalah udah harokan nyuwo jiko nyobai latabang tinggi disangko laikan namu inggo kironyo malayo langsung pai Ba itulah nasib di diri denai alun katanganlah pai pulo nandi angan yu tak namu sampai hati batambah yu mabu juo Ko indah usalah udah nanti pada mambuwe saki kapalo biarlah kini na nyobai untung ko iswa kadape juo Laden cubo kini pai mami ke nan bapi ke yu karimbo gada burung digata tak namo dape kironya umpanen salah pasang Rupanya udah tu Allah haro rasonyo lai kadape juo umpan di pasang lai nyoba kironyo makan menyembah sajo Allah pane badan dendek mananti rasonyo lai kati bojuo pami ke Allah dan gantung tinggi burung nan lapik paling sajo Usalah udah harokan nyuwo jiko nyobai latabang tinggi disangko laikan namu inggo kironyo malayo langsung pai Ba itulah nasib di diri denai alun katanganlah pai pulo nandi angan yu tak namo sampai hati batambah yu mabu juo Ko indah usalah udah nanti pada mambuwe saki kapalo biarlah kini na nyobai untung ko iswa kadape juo
dari laweta